လူငယ်3 ရက်လောက်တည်းကသစ္စာပရိစ္ဆေသမုပ္ပါတတိပဋ္ဌာန်ပေါ့လေမြင်နိုင်ခဲ့လို့နည်းနည်းတဲ့တရားတွေလွယ်ကူအောင်ပေါ့လေတတိပဋ္ဌာန်ကိုက် ABCD အနေမျိုးပေါ့လေလွယ်လွယ်ကူလေးသိရအောင်ဆိုပြီးတော့နေ့စဉ်လိုစာရင်းနဲ့လက်ပြီးပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရှင်းလင်းပြတယ်ယောဂီများတော့ရှင်းလင်းပြတဲ့အချက်တွေကိုယူတည်တည်စူးစိုက်နားထောင်နိုင်လို့ရှိရင်တော့မသားလို့ရှိရင်တော့တော်တော်လေးတော့သုတနဲ့ပြည့်စုံနေပါပြီမိရဲ့တဏ္ဍာမှာဒီယဉ်ကျေးမှုပေါ့လေတကယ်ယဉ်ကျေးမှုတကယ်ယဉ်ကျေးမှုနဲ့ပြည့်စုံဖို့ဆိုတာကိလေသာငြိမ်းမှုနဲ့လှုပ်ရှားခြင်းအတ္တမှုရခြင်းဆိုတာအချက်နဲ့ဆက်ဆက်နေပါတယ်တိသာရုကံသဝနာယူတည်လေးမြတ်စွာနာယူမှတ်သားခြင်းနဲ့နိသာရုကမနစိကာရယူတည်သည်အရုံနဲ့မစိနဲ့တဲ့အောင်နှလုံးသွင်းရှုမှတ်ခြင်းဆိုတာပါခွင့်ကြတရားရှုမှတ်ခြင်းဆိုတာနှစ်ချက်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီနှစ်ချက်နဲ့ပြည့်စုံမှသမဏဓမ္မဝုတ္တိဆိုတာပါကိလေသာငြိမ်းချောင်းတရားနဲ့လှုပ်ရှားမှုအဖြစ်ပြည့်စုံပါတယ်နော်သမဏဓမ္မကိလေသာငြိမ်းချောင်းအကျင့်ဆိုတာဘယ်လိုကောင်းပါလဲဆင်းရဲခြင်းအကြောင်းရာနှုံးပြဆင်းရဲခြင်းအကြောင်းကိလေသာတွေငြိမ်းနေဆိုတာချမ်းသာတာပဲနည်းနည်းငြိမ်းနည်းနည်းချမ်းသာတာများများငြိမ်းများများချမ်းသာတာပဲအပြည့်စုံငြိမ်းသွားလို့ရှိရင်တော့အပြည့်စုံချမ်းသာတာပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကအညီကျေးတွေကင်းဝေးစင်ကြယ်ပြီးတော့ချမ်းသာတော့တာပဲရုပ်နဲ့စက်တဲ့မလွှဲမကင်းတာတဲ့ဆင်းရဲလောက်သာရှိတော့တာပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကဆင်းရဲတွေကုန်သွားပြီအဲ့ဒါလိုဖြစ်ဖို့ဆိုတာကတော့ကျင့်နည်းအမှန်နေပေါ့လေအထုံးနည်းအမှန်နေကိုယ်တွေကဒုက္ခသစ္စာပေါ်တိုင်းခွင့်ရရှုတတ်ပုံအထုပ်တဲ့နည်းအမှန်နေပေါ့ရှုမှတ်တဲ့နည်းအမှန်နေယူသေးတယ်လေးလေးစားစားမြတ်မြတ်နိုးနိုးနာယူမှတ်ရပါတယ်တိထားတဲ့အတိုင်းသာဓုကမနစိကာရပေါ်တဲ့အောင်နဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့ခွင့်ရတဲ့အောင်လည်းပဲရှုမှတ်ရပါတယ်အဲ့ဒီချက်ပြည့်စုံလို့ရှိရင်ကိုယ်ရဲ့ဒုက္ခသစ္စာထိုက်တဲ့တရားတွေလည်းပဲရှုတိုင်းသိနေတော့တာပါပဲကိလေသာတွေလည်းပဲငြိမ့်နေတော့တာပါပဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ရှုတည်မှုရဲ့မှာသီလတိကသမာဓိတိကပညာတိကတွေအပြည့်အစုံပါသွားလို့ပါပဲကိလေသာတွေငြိမ့်နေလို့ပါရှိတဲ့ကိလေသာတွေငြိမ့်နေ
Since the past 3 days, the Venerable Sayadaw has, on a daily basis, explained both from a theoretical as well as a practical point of view Dhammas which are difficult to see and very profound. And these Dhammas are the noble truths and such, dependent origination, paticca samuppada, and mind satipatthana. And the Venerable Sayadaw has also explained the basics, the ABC of satipatthana, so that you will easily understand. And assuming that the meditators have listened attentively, then they will be quite fulfilled or quite well endowed with learning, with the virtue or quality of learning sutta. And so with this true culture, with this you will be endowed with true culture. And in order to appease the mental defilements and to appease the agitation in the stream of consciousness, one has to honestly and respectfully listen to the teachings. This point is known as sadhukam savana in the Pali language. And furthermore, honestly take to heart what one has heard. And this is known sadhukam manasikara. Only then will one be fulfilled with saddhamma vutti. And with this, the mental defilements and the agitation of the mind will be appeased or stilled. And the stilling of the mental defilements is good in itself, and one can say that 100% of all suffering lies in, or is rooted in, these mental defilements. And so if one can still these defilements to a small extent, then this will bring a small amount of happiness. If one can still the defilements somewhat more, then it will bring somewhat more happiness. And if one can still the mental defilements to a large extent, then this will bring much happiness. And so among the physical and mental suffering, the mental suffering in this way will get exhausted and or be brought to exhaustion. And if one practices in a correct way, then one will come to know if one practices in a correct way and knows how to observe the truth of suffering, then, and one also practices honestly, respectfully, and cherishing the practice, and the mind is falls closely, fully on the object, then one will know the truth of suffering. And with this, the mental defilements would be calmed or stilled. And why is this? Because, or through the observation of the mental defilements will lead to an appeasing of them.
Sila Sikha le Padavare, Samadhi Sikha le Padavare, Pinya Sikha le Padavare. Sila Sikha nega Lunchu Sogare, Chantan Sun Kilitarigo, Shang Demi Pelai Tadua. They do pay 9 at go move no movie ha a begin dancing by begin dancing as a year go we are no we are in Jiri Korabe Nunya they will Korabe go net no net set it Luju Sogamu Pilita Pulangu. Same way that is named that. But Eddie could not abuse Muliha. Begin dancing in Nunya. Each and a could to the abuse Muliha. I mean, not need to see a conway. That is Langy Julia or a dilatic hand. The go since I say, I don't know what a bayas. Go attend there, go army at it. Joke for beautiful lot. But be a either only gay attend the kind it. But I knew what a bayas that I just said a lot. Go no nay out 10 I will. We take a makili that they go. And now you do ha Penny never Loki over in a year Kayam. Then that be at the body. Loki over in a year you can nearby Nisemu Danga level just a corner, a beer little daughter. Now, what is say, I look. Say, I mam chinny. See, I'm a boy, my level. Go. Julian, who saw Gamusia, take so Nabira. Pruvago level, Matica, could say, see him here. Gawe so shouted, Sila Gonga. Luchanda, joke with the dog. Luchanda, see me in a chanda, the mule level, my social name. Bawagati Chucho Demaram Sina Bawagati Dini Yara. Eddie Beji Limu or level, Chopuya Beji Limu or level, look in the Dilatica Piso Yon Jodi Yara. Tipping Chimu were going to let Piso 2 years out of Shiva. Tunya Chicken Kayara, Yanu Kayara, Lisa Kayara, the beauty body. Tati di Sila, Kujin, the account, Kuno, the singer, Singer, or Yaiva, Julia, Tomato, Julian Joseph. When we analyze the mind that is involved in the contemplation, the contemplating mind, the bhavana mind, then we will find that the three trainings are included in it. And these three trainings are the training in morality, Sila Seka, the training in concentration, Samadhi Seka, and the training in wisdom, Panna Seka. Now, with the training in morality, Sila Seka, one will abandon, through avoidance, one abandons the transgressive and wild, rough defilements.
which are known as Vitikama, Kilesa, and the Pali language. And these transgressive defilements lead, or the overcoming of them, abandoning of them, leads to pure and clear physical and verbal behavior. In such kind of purity of body and speech, then can be termed as cultured. One's behavior becomes cultured. And when one's behavior is cultured, then one can say that it's gentle. And the heat of these transgressive defilements will be overcome, or will be calmed through the training in morality. And thus one's behavior becomes cool and peaceful, and this then, thereby one becomes lovable. Now, if one then reflects about oneself and the purity of one's conduct, then one will find that one is free from the danger of self-blame. One will not criticize oneself. This in the Pali language is known as Attanuvada Beya. Furthermore, such a person, one will be free from another danger known as Parannuvada Beya, which is the danger of being criticized or censored by the wise, by others. And as one is in the position to control one's body and speech, one will not suffer action by will not suffer action by the authorities, and thus one is freed from a potential danger of being tormented by the authorities. And after this existence, a next existence will surely continue, or will surely come, and as one has committed no transgression, and because of the wholesomeness of one's volition, and one's volition to protect oneself, one's so-called Vagati, that's the sign for the next existence, will not slip off, and it remains stable. So by observing this training in morality, Sila Seka, one is freed from the four dangers. And as a result of this, one will be beloved by others, and held in esteem, respected by others. Also, one becomes courageous and bold, and one's physical and verbal behavior will be purified. So there are many benefits just to this first training. So there so you the lower to the Moari illuminate Fede Julon Soga appear on show 19 in it. A doing alone so it. So you lower to the Moaki that you and now you later. Go, and then you would take it. The lower to the Moria, the Yazia Laramo, Guzia Laramo. Guzia Pinay, lower to the Moaki that you show danger pit, and then you later. Go, and then you later. The other and then you change the other and then you people yard. Daddy, sounds here, yes, or a worry. Neeland the jet, Sarugan Sawana, she knit her.
တိတိကျကျလည်းပဲရှောင်တဲ့နေရာကိုရှောင်ဝယ်ဆိုတဲ့စေတနာလည်းတားတော့သာဓုကမနစိကာရဆိုတဲ့အင်္ဂါလည်းပြည့်စုံသွားပါတယ်ဒီအင်္ဂါနှစ်ရနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အတွက်ဝိတိကမကိလေသာကြီးငြိမ့်တဲ့ဓမ္မလမ်းကြောင်းကြီးနဲ့ပေါ့လေအတ္တမွေးမှုပြုလို့ပေါ့လေလှုပ်ရှားမှုပြုလို့ဖြစ်သွားတာပဲဓမ္မအဲ့လိုဖြစ်တဲ့အတွက်လူပိသတော့လူပိသတော့အကျင့်နဲ့ပေါ့လေအတ္တမွေးမှုပြုရတာပေါ့တနည်းလှုပ်ရှားရတာပေါ့လေဒါအခြေခံကောင်းဖြစ်သွားပါတယ်ဓမ္မBy avoiding the transgressions based on extreme forms of greed, hatred, and delusion, lobha, dosa, and moha, which have been mentioned earlier on, without indulging them, one thus gains victory over oneself, and one gains victory over one's own defilements such as greed, hatred, and delusion. And these defilements do not come from another, but they arise within oneself. So, by avoiding transgressions based in lobha, dosa, moha, one conquers oneself with the Dhamma, with the help of the Dhamma. And for this, one has to follow two points, namely sadhukam savana and sadhukam manasikara, which means honest and respectful listening, and secondly, taking honestly, sincerely, taking these teachings to one's heart. And as a result of this, the transgressive defilements, the vitikama kilesas, will be appeased, as well as the agitation that they bring about, the agitation in the mind that these vitikama kilesas produce. And this then leads one to become a distinct human being, and thus one gains a good foundation. ဒီလိုပြည့်စုံတော့လူပိသတယ်လို့အခြေခံလူပိသတယ်လို့လူစိတ်ထားတတ်ဖို့လည်းလူသေးတာလူစိတ်ထားတတ်ဖို့ဆိုတာကတိလတက်တဲ့နဲ့မလုံလောက်ပါဘူးစိတ်ကိုတန့်ရှင်းအောင်ပြုလုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဆွေမြဲအာယုံမှာမလွတ်ကပ်ပြီးတော့အမြဲတစေစိတ်ကြနေဖို့လိုပါတယ်ဒါကြတော့စိတ်နဲ့ပတ်သက်သွားပါပြီစိတ်အထိန်ချုပ်မရှိဘဲနဲ့ဒီတိုင်းပြစ်ထားမယ်ဆိုရင်အလကစိတ်ကလေလွတ်နေတာပဲအာယုံကောင်းကနေပြီးတော့စိတ်ကကွာဟပြီးတော့မကတ်တော့ပူပန်မှုတွေလည်းဖြစ်နေတာပဲလွတ်စင်ပြီးတော့ထိမ့်မနိုင်သိမရလည်းဖြစ်နေတာပဲလက်ကအိဗယ်မရှိပါဘူးတွေ့ဝေမှုံမပြတ်မသားတွေလည်းဖြစ်နေတာပဲတော့အရှိအကြောင်းမဲ့ပြီးတော့ဗောလေဖြစ်ချင်တယ်ဖြစ်နေတာပဲတော့ဒီတော့အထိတ်မရှိတဲ့စိတ်ဟာဆိုလို့ရှိရင်မဲ့เสียအောင်နဲ့တွေ့လို့ရှိရင်မဲ့မှုလောဘမျက်เสียအောင်နဲ့တွေ့လို့ရှိရင်မျက်မှုဒေါသထင်ရှားပေါ်လေဒုက္ခသစ္စာထိုက်တဲ့တရားရဲ့သဘောမှန်ထိရောက်အောင်မသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တွေ့ဖို့မှုံမပြတ်တဲ့မောဟဆိုတာပါလောဘဒေါသမောဟတွေဖြစ်သွားတာစိတ်ထဲမှာ
အာယုတစ်ခုနဲ့ဆက်ပြီးတော့လေလောဘဒေါသမောဟတွေဖြစ်လာတာဒါပရိယုဌာဏကိလေသာခေါ်ပါတယ်ပရိကုသိုလ်စိတ်ဖြစ်ခွင့်ကိုလူယူပြီးတော့လေဥဋ္ဌာဏထားကြတဲ့သဘောတဲ့ထားကြတောင်းကြတယ်10မိနစ်လုပ်နေလို့ရှိရင်10မိနစ်ချိန်ပေါင်း60ထားကြတောင်းကြနေတာကုသိုလ်စိတ်တွေသူတို့ကအပိုင်စီးထားတာလူထားတာ9မိနစ်ဆိုရင်300 7မိနစ်ဆိုရင်600တနားရီဆို3600ဆိုတော့ဒီတော့ကုသိုလ်စိတ်ဖြစ်ခွင့်ကိုမရှိတော့ဘူးကုသိုလ်စိတ်ဖြစ်ခွင့်ကိုပဲအဲဒီကလောဘဒေါသမောဟတွေကလူယူပြီးတော့သူတို့အပိုင်စီးထားတာစိတ်အစဉ်မှာထကြွတောင်းကြနေတာပေါ့လေဒီတော့အဲဒီလိုစိတ်ထားမျိုးမွေးမြူထားတယ်ဆိုရင်လူလိုစိတ်မရှိတော့ကလေးကလာလဲဆန်သွားပြီစိတ်လေးစိတ်ထားလဲအစဉ်တန်းနှိမ့်သွားပြီတော့ဒီတော့အဲဒီလိုစိတ်ထားမျိုးကိုတော့ဆောက်တည်အောင်ရှောင်တိတ်အောင်လည်းမရဘူးအခုလိုသတိပ္ပံနည်းနဲ့ကာဝေးရတယ်ကုစားရတယ်သတိပ္ပံဆိုလို့တတိတက်တက်တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့သူရဲ့အချမ်းရံနေပါသေးတယ်ရှုခွင့်အောင်စီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားအောင်လို့အပူတပြင်းအားဆိုင်မှုပေါ့လေအဲဒီအားဆိုင်မှုလေးလိုပါတယ်အထုံမှုလေးကြောင်းရဆိုင်မှုလေးလိုပါတယ်တော့အဲ့ဒါလည်းပါရမယ်ပြီးတော့ဇန်သမောမျိုးလည်းပါရပါတယ်ပေါ်တဲ့အောင်နဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့တဲ့အောင်ရွယ်စုချက်ပေါ့လေတဲ့အောင်ရွယ်စုထားတော့အဲ့ဒီစိတ်နဲ့သွားပြီးတော့ထိဆက်မိသွားတယ်အာယုန်နဲ့စိတ်နဲ့ထိဆက်မိသွားတယ်တဲ့အောင်ချိန်ထားသလောက်အာယုန်နဲ့စိတ်နဲ့လည်းထိဆက်တဲ့သဘောလေးဇန်သဘောလေးလည်းပါသွားတယ်ရွယ်စုတာကဇန်တစ်ခုအာယုန်နဲ့စိတ်နဲ့ထိဆက်သွားတာကဇန်တစ်ခုအဲ့ဒီဇန်လေးလည်းပါရပါတယ်ဇန်မပါပဲနဲ့မရပါဘူးနော်အဲ့ဒီဇန်လေးတွေပါသွားတော့နိဝရဏတွေကင်းနေတယ်လေကုသိုလ်တရားကိုဟန္တာပိတ်ဆို့တတ်တဲ့တရားတွေစိတ်ကိုညင်ညွတ်အောင်ပြုလုပ်တတ်တဲ့တရားဆိုရင်အတိညာအတိမှန်ကိုချိနေအောင်အားနေအောင်ပေါ့လေပြုလုပ်တတ်တဲ့တရားဆိုရင်အာယုန်နဲ့တဲ့ပြီးတော့အဲ့ဒီအာယုန်နဲ့ထိစပ်နေတဲ့၍ချုပ်တီးတဲ့သဘောတွေရှိနေတဲ့၍ကျင်းနေတာပဲပြီးတော့အားစိတ်မှုကလည်းပါနေတယ်ဆိုတော့အပြင်းထူမှုကိုလည်းပဲသူကလွှမ်းမိုးထားတာပဲတနည်းအားဖြင့်လည်းပဲအကုသိုလ်လမ်းကြောင်းပိတ်ဆို့ပြီးတော့ကုသိုလ်လမ်းကြောင်းနေသူကဖွင့်ပေးတာပဲသူကစွမ်းရည်တတိလေးအတီးတီးရှိပါတယ်တော့တတိဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်အစဉ်မှာတတိနဲ့ရှင်တွဲတဲ့စိတ်အစဉ်မှာညီညာမှုတွေမဝင်ဘူးကာဝယ်ကောင်းနေတာအပိတ်ဆိုတာကောင်းနေတာဆွေးမြေ့ဆိုတာရှုနိုင်လေမလွတ်တမ်းရှုနိုင်လေအပိတ်ဆိုအကာအကွယ်ကောင်းနေလေအကာအကွယ်လုံခြုံပြီးတော့သူရဲ့အချုပ်ချယ်ကလွတ်နေတာပဲစံတီလေးရနေတာပဲလောဘလှုပ်ရှားလောဘနဲ့လှုပ်ရှားပြီးတော့လှုပ်ရှားတာမရှိဘူးဒေါသဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာမရှိဘူးဆွေးမြေ့စွာရှုမိအောင်မှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြနေတော့ຢာကဒေါသနဲ့လှုပ်ရှားပြီးတော့မငြိမ်သက်တာမရှိဘူးအဲ့ဒါလေးလည်းဖြစ်လာတယ်စံသဘောရဲ့အားစိတ်တဲ့သဘောရဲ့ဆွေးမြေ့စွာမလွတ်တမ်းမှတ်တဲ့တတိຢာကဒေါသနဲ့မလှုပ်ရှားဘဲနဲ့ငြိမ်သက်တဲ့သဘောရဲ့ဒါလေးတွေပါသွားတယ်ဝိရိယတတိသမာဓိကတော့သမာဓိခန္ဓာခေါ်တာပါဓမ္မအဲ့ဒါလေးတွေဖြစ်ဆဲမှာကုသိုလ်စိတ်တွေဖြစ်နေတာပဲအကုသိုလ်စိတ်တွေအနုလက္ခဏာပြနေတာပဲငကိုကလူယူသွားတယ်ဆိုအခုလက်ထဲပြန်ရောက်လာကိုယ်ထဲပြန်ရောက်လာတော့ပရိယုထနာကိရိတာတွေဖြစ်ခွင့်မရတော့10မိနစ်သမာဓိခန္ဓာတွေဖြစ်နေလို့ရှိရင်10မိနစ်စာ
လူလိုစိတ်ထားတတ်တယ်အားဒီပြည့်နေတာပေါ့တဏှာကြီးဆို3600နိုင်ပေါင်းများစွာဆိုတော့အများကြီးပေါ့တော့ပရိယုသနာကိလေသာတွေကျင်းနေတာကြာကြာပေါ်လာလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီရှုမှတ်မှုနဲ့ပဲကုစားဖြစ်တာပဲသတိပဋ္ဌာန်နဲ့ကာကွယ်တယ်သတိပဋ္ဌာန်နဲ့ကုစားတယ်ကာကွယ်တယ်ကုစားတယ်ကာကွယ်တယ်ကုစားတယ်ဆိုတာဖြစ်မှကုစားရတာတဲ့မပြည့်ခင်ကကြိုရင်ကာကွယ်ရတာကောင်းတာပါတော့အဲ့ဒါလိုပရိယုဌာဏကိရိတာတွေကျင်းနေတော့တန်ရှင်းတဲ့စိတ်အစဉ်တွေရှိနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာလူလိုစိတ်ထားတတ်သူတဲ့ဒီလပြည့်စုံတော့လူနဲ့တူတူဖြစ်တယ်လို့စိတ်တည်ငြိမ်တော့လူလိုစိတ်ထားတတ်သူဖြစ်သွားတယ်အဆင့်တွေတက်လာတာတော့ဒီကဒုက္ခပိဋကတဲ့တရားတွေပယ်နိုင်တဲ့လောက်ပေါ့လေကာကွယ်နိုင်တဲ့လောက်ပယ်နိုင်တဲ့လောက်စိတ်နေစိတ်ထားတွေလည်းအစဉ်တန်းနေမြင့်တက်လာတာပဲအဲ့လိုစိတ်နေစိတ်ထားတွေမြင့်တက်အောင်ပေါ့လေဘယ်လိုရှုမှတ်ရတယ်ဆိုတာပေါ့လေအသေးစိတ်ရှုမှတ်ပုံကအစတင်ပြရပါတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းယူသေးသေးမှတ်မှတ်သားဖြစ်အောင်လေနာယူမှတ်တတ်ရပါတယ်အဲ့ဒါသာဓုကံသဝနာခေါ်ပါတယ်ရှုမှတ်တဲ့အခါမှာလည်းကိုယ်နဲ့စောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အင်အားစုအစုံပါအောင်လည်းပဲတိတိကျကျရှုမှတ်ရပါတယ်တမန်ကရှံကလို့မရပါဘူးတိတိကျကျသာဓုကံမနစိကာရဆိုတာကွင်ကြတိတိကျကျလေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီအင်္ဂါနဲ့ချက်ညီလို့ရှိရင်သမဏဓမ္မဝုဒ္ဓိဆိုတာပရိပ္ပနာကိလေသာတွေငြိမ့်တဲ့တရားလမ်းကြောင်းနဲ့လှုပ်ရှားနေသူခေါ်တာပါပဲအဲ့ဒါနဲ့ပဲရှင်းတတ်နေသူခေါ်တာပါပဲJust like one is known as a distinct human being when one is endowed with morality, Sila, so too one should try to be endowed or to become a human being with a humane attitude. And by just observing morality, Sila, one will not be able to achieve this attitude of a humane attitude of a human being. And for this the mind has to stick to the object of observation. And so this then already concerns the mind. And if one does not control one's mind, then the mind will be removed from the object of observation. There will be a gap between the object and the mind. And the result of this being removed from the object lies in indecision, in wavering, in hesitation, and in restlessness. And this then further leads to a lack of moral shame and a lack of moral fear of wrongdoing. And if one does not control the mind, then whenever one encounters some greed-inducing object, then greed, lobha, will arise. When encountering a hatred-inducing object, then hatred, dosa, will arise. And when one does not see the true nature of an object, then delusion, moha, will arise. And this is all with regard to or in connection with just certain object. And as a result of this, the pariyutthana kilesas will arise. And
and pari, if I'm not mistaken, means other, and utthana means taking place, so taking another's place. So these defilements, then the mental defilements, take the place of something else, and as a result of this, the mental defilements will create they will create havoc in the mind, and one therefore is no longer a human being with a humane attitude. If this happens for 5 minutes at a rate of once a second, then there will be 300 times will the defilements create havoc in the mind, and in an hour this will happen for 3,600 moments. And as a result of this, the wholesome mind states have no opportunity to arise in the stream of consciousness, and one's mind is no longer the mind of a human being, but rather it is of a low standard. Now, if one then tries to develop the mind with the way of with the way of satipatthana, then the situation can be changed. However, mindfulness itself, sati itself, will not be in the position, will not be able to do the job. Other mental factors, the support of other mental factors will be required, such as urgent effort, exertion of effort, and furthermore, one needs certain factors that have a jhanic nature, namely the aligning of the mind and the object, or aiming, if you like to, and furthermore, the observing mind should be rubbing, should be touching, should be closely in contact with the object. Now, vitaka is vitaka or aiming is one of these jhanic factors, and vichara or rubbing is another jhanic factor. And if one does not possess these jhanic factors, then the mind will not be free from these mental defilements. However, presence of these jhanic factors will help to weaken the mental defilements arising in the mind. And as long as the mind is, the observing mind is kind of penetrating the object and then tact to the tied and tact to the object of observation, then the mind will be free from the mental defilements, from the kilesas. And as a result, and this then will close the path of unwholesomeness, the akusala path, and it will open up the path of wholesomeness, the kusala path. And if pollutants arise in the mind, then these should be
prevented. Their entrance or their entry should be prevented, and and one guards the mind with consistent mindfulness, sati, and with this the mind gets. One closes, one guards the mind against the arising of unwholesomeness, of mental defilements. And the consequence of this then is that the mind will be free from the bondage of the mental defilements, and this then leads to the arising of peace, santi, in the mind. And the mind, therefore, will be no longer agitated through greed, and hatred, lobha, and dosa. And so, what's the factors that are required in tackling these mental defilements are certain factors of a jhanic nature, then also effort and mindfulness and concentration. And the three, namely effort, mindfulness, and concentration, are known as the Samadhi group. And when this Samadhi group is present in one's practice, then the mental defilements will start to show a minus, which means they get reduced more and more. And when these three factors of effort, mindfulness, and concentration are present for an hour, then there will be 3,600 moments of freedom from the obsessive defilements, the pariyutthana kilesas. Should, however, in this process, certain defilements still arise, then one has to cure these defilements immediately with satipatthana, and so one should apply the strategy of prevention, cure, and cure. And this, consequently, the mind will be free from mental defilements. And with this, one then gains one learns to keep or to maintain an attitude of a truly human being, and this attitude will increase. And as much as one manages to dispel these defilements, to that extent one's standard, or the standard of one's mind, will improve. And then what needs to be explained is the way of noting, the way of practice, and for this the meditators need, or for this attentive, honest listening, sadhukam savana, will be necessary, as well as taking to heart what one has heard, sadhukam manasikara. And then one has to precisely one has to contemplate in a very precise manner. And thus the mental defilements plus the agitation caused by the mental defilements will be appeased. And such a person could then also be called a truly living person. ကိုယ်ရဲ့ပေါ်သမျှတရားတွေသူတို့ပေါ်စေမှာ
အခုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ရှုမှတ်ရတယ်ဆိုတာလိုအပ်တဲ့စိတ်ဆွမ်းအားတွေထုတ်ယူနေတာပဲအမထုတ်ခင်အဲ့ဒီစိတ်ဆွမ်းအားတွေမရှိပါဘူးအစေမှလည်းမသိဘူးသတိထားမှလည်းမသိဘူးစိတ်ဆူဆီးရမှလည်းမသိဘူးအထုဆမှလည်းပဲသိပြီးတော့စိတ်ကအားမပြည့်သေးပါဘူးအားမရှိသေးပါဘူးအရှင်းအားမထုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အားကဖြစ်မလာဘူးနည်းနည်းအားထုတ်ရင်နည်းနည်းအားလေးဖြစ်လာတာပါလေတော့ဒီတော့မိမိရရှုမှတ်ပါများတော့ခုနစောစောပြန်ပြောခဲ့တဲ့ဝိရိယတတိသမာဓိတွေဟာတစ်စက္ကန့်ဒီချိန်ကြားနဲ့တွက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်10မိနစ်ဆိုရင်60 5မိနစ်ဆိုရင်300တနားရီဆို3600တော့ပါလေငါကမရှိသေးတာတွေရှိလာတယ်ရှိတဲ့စသေးနေလို့ရှိရင်ကြီးလာတယ်သူတို့သေးသေးနဲ့စိတ်ကလေးဟာအားတွေထည့်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ကြီးလာတယ်ငယ်ရနေပြီးထွားပြီးတော့တန်မာလာတယ်အဲ့လိုကြီးတဲ့စိတ်ထွားခြင်းတန်မာတဲ့စိတ်တွေပေါ့လေတစ်ချိန်ရနှစ်ချိန်စသည်များလာတယ်အဲ့ဒါမှအားတွေပြည့်လာတယ်အားပြည့်လာတဲ့ခါကျတော့ငါကမှစိတ်လွတ်ထားတဲ့အတွက်မဲ့ဆရာရှိလို့ရှိရင်မဲ့မှုလောဘမျက်ဆရာရှိလို့ရှိရင်မျက်မှုဒေါသသူတို့ကသာလွှမ်းမိုးနေတာစိတ်ကိုသူလိုအပ်တဲ့စိတ်ဆွမ်းအားတွေပြည့်လာတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီလောဘဒေါသညဉ့်ညမ်းမှုတွေပရိယုဒ္ဓနာကိလေသာတွေကိုအတားစီးရလာတာသူကဖြည့်ဆည်းလာတာနိုင်လာတာနော်ဒါလည်းပဲပရိယုဒ္ဓနာကိလေသာကိုအဝဲခံတဲ့သဘောပါပဲတော့ဒါစီရလာတော့စိတ်ကတော်တော်လေးအားပြည့်ပြီးတမလာပြီဆိုလို့ရှိရင်လောဘပိစ္ဆာနဲ့ကြုံလည်းပဲလောဘကမဖြစ်ဖဲနဲ့ငြင်းကြနေတာဒေါသပိစ္ဆာနဲ့ကြုံလည်းပဲဒေါသဖြစ်ဖဲနဲ့ငြင်းကြနေတာပဲအဲ့လိုသမာဓိသိက္ခာနဲ့ဟောဒီငြင်းကြနေတယ်ရှင်းတမ်းမှုပေါ့လေအဲ့ဒါတစ်မျိုးရလာတာစိတ်ကြည်ရင်တော့နေတရားမှုပီတိတို့ပျော်ရွှင်မှုတို့ဆိုတော့အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းကလိုလိုက်လာတော့တာပါပဲတော့ဒါပေမဲ့လို့တတ္တဝါရဲ့တဏ္ဍာမှာအစေတစိုက်လိုက်ပါနေတဲ့ကိလေသာတတ္တိတစ်မျိုးရှိပါတယ်အဲ့ဒီတတ္တိကိုအနုစေယကိလေသာလို့ခေါ်ပါတယ်အဖန်မှန်ကပ်ပြီးတော့ကိန်းနေတဲ့မျိုးမပြတ်သေးတဲ့အငုတ်မပြုတ်သေးတဲ့ကိလေသာတစ်မျိုးလို့ဆိုရတယ်အကြောင်းညီညွတ်လို့ရှိရင်ဖြစ်ဖို့ရာတာစုနေတဲ့ဖြစ်ထိုက်တဲ့ဖြစ်နိုင်တဲ့ကိလေသာဆိုတာဒီအနုစယကိလေသာရှိပါသေးတယ်အဲ့ဒီအနုစယကိလေသာကတော့အရိယာမဖြစ်တဲ့ခါကျမှပဲပြတ်တော့တာရှေ့ပိုင်းမှာဥပဒနာဉာဏ်နဲ့အချိန်ပိုင်းလေးပြတ်ဖို့လည်းလိုအပ်တာပေါ့အောင်ထဲမှာစိတ်နဲ့တဲပြီးတော့သဘောမှလေးတည်သွားလို့ရှိရင်ပိုင်နေစွာရှုမိတဲ့အာရုံပေါ်မှာကိလေသာမျိုးပေါ့လေတတုတ်အချိန်ပိုင်းပြတ်သွားတယ်မျိုးပြတ်သွားတယ်အငုတ်ပြုတ်သွားတယ်တော့အတိညာလေးတွေဖြစ်လာတယ်အတိညာလေးတွေဖြစ်လာတော့စိတ်ကအစွဲလန်းနေကင်းပြီးတော့ပေါ့လေပုဂ္ဂိုလ်တ attva ကောင်ဆိုတဲ့အစွဲလန်းမြဲတယ်ဆိုတဲ့အစွဲလန်းကောင်းစားချမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့အစွဲလန်းပေါ့လေအဲ့ဒီအစွဲလန်းလေးတွေပြည့်ကုန်းတော့စိတ်ကရင်းကျက်လာတယ်အတိညာဖြစ်လေအစွဲလန်းကင်းပြီးတော့စိတ်ကရင်းကျက်လာလေတယ်ပဲရင်းကျက်လာတော့စိတ်မှာခန္ဓာရည်ဆိုတာရှိလာတယ်ကောင်းတာဆင်းရဲတာနဲ့တွေ့လည်းပဲကောင်းတာနဲ့တွေ့လည်းပဲသိပြီးတော့ဝိမတာလားတရားကြီးရှုမှတ်ကောင်းနေလို့ရှိရင်အရှင်းကိုဝိမတာအဆိုးနဲ့တွေ့စိတ်ပြည့်စင်နဲ့တွေ့လို့ရှိရင်လည်းပဲစိတ်ပြတ်မှုမဖြစ်စိတ်တုံ့ပြန်မှုပေါ့လေ
အားနေသွားပါပြီစိတ်ဆက်တာပေါ့လေအဲ့ဒါလေးတဖြည်းဖြည်းနောက်ဆုတ်သွားပါပြီခန္ဓာရည်ဆိုတာရှိလာပါတယ်တော့အဲ့ဒါကတော့အနုတ္တိယကိလေသာကိုပယ်စွမ်းနိုင်တဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်นี่အစဉ်စဉ်ဖြစ်လာလို့အစွဲတွေကျွပြီးတော့စိတ်ရင်းကျက်လာမှခန္ဓာရည်ဆိုတာရှိလာပါတယ်တော့ဘဝခန္ဓာရည်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီဘဝခန္ဓာရည်ရှိဖို့ရအတွက်ပေါ့လေပညာသိက္ခာနဲ့အနုတ္တိယကိလေသာကိုငြိမ့်တတ်ရပါတယ်ဘယ်လိုအသိဉာဏ်တွေဖြစ်အောင်အထောက်ရတယ်ဆိုတော့နိနာတွေအဲ့ဒါဒီလက်ခံရနာကြရပါတယ်တိတိကျကျလည်းပဲချိန်ကြိုက်ပြီးတော့ပေါ့လေဆွဲဆွဲမြဲမြဲရှုမှတ်ပြီးတော့စိတ်စူးစီးပေးရပါတယ်စူးစီးပေးလို့ရှိရင်အောက်နေမှာစိတ်နဲ့ခွင်ကြတက်ပြီးတော့သဘောမှန်လေးတွေအစဉ်စဉ်ဖြစ်လာတော့တာပါပဲအဲ့ဒီခါမှာအနုတ္တိယကိလေသာကိုအသာစီးရလာတယ်စိတ်ကလည်းရင်းကျက်ပြီးတော့ခန္ဓာရည်ဆိုတာရှိလာပါတယ်တော့အဲ့ဒါလည်းလိုအပ်ပါတယ်အသိဉာဏ်တွေတော့ပြည့်စုံသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တိတ်ကိုခန္ဓာရည်ရှိလာတာကျုံရဆုံရတဲ့အောင်ဒီပေါ်မှာစိတ်ကဘက်မြတ်လာတယ်တော့အဲ့ဒီဘက်မြတ်တဲ့သဘောကလည်းပဲလောကလူသားတွေမှာတိတ်ကိုလိုအပ်တဲ့အရေးချင်းတစ်မျိုးပါပဲအဲ့လိုရရှိတဲ့အရေးချင်းနဲ့မိမိဘဝကိလေသာငြိမ်းချမ်းတရားနဲ့အရေးချင်းနဲ့ရှင်းတန်ရတာဟာလည်းပဲအမှန်ကောင်းပါတယ်အဲ့ဒါလူအတိရှိသူဖြစ်သွားတာပါပဲသီလနဲ့ကလူပြီးသားတယ်သမာဓိသိက္ခာနဲ့ကလူစိတ်ထားတတ်တယ်ပညာသိက္ခာနဲ့ကလူအတိပြည့်စုံတယ်ဘဝခန္ဓာရရှိတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါဟာသတိပဋ္ဌာန်တရားကပေးပါတယ်အရာတွေIn order to bring up or to cause these dhammas to arise in oneself, one has to contemplate, and for this one needs to possess a certain mental strength, mental powers. Now, if one does not exert certain effort, then no mindfulness will result, no concentration will arise. At the very beginning of the practice, the mind has no strength, no power. And it is by again and again exerting effort that gradually energy arises and increases more and more. So, if one exerts certain effort for 5 minutes, then there will be 300 moments energy will arise, and energy and other qualities will arise. And in 1 hour there will be 3,600 moments of wholesome qualities arising. Now, previously one did not possess this mental strength or mental power, but now gradually the mind is gaining in strength. So the mind develops from a small or from a weak state, it becomes strong. From a small, first mind is small, it becomes big, and in the beginning, there are few of these wholesome mental states. Later on, they increase more and more. They grow more and more, and the result is that the mind will be filled with much strength.
And under normal circumstances, before gaining this mental strength, when encountering a greed-inducing object, then greed will indeed arise. When encountering a hatred-inducing object, then indeed hatred will easily arise. But now, with the mind in a better place, with much mental strength, it will gradually win over these mental defilements, and one thus gains a victory over them. And at this point, in the presence of mental strength, even though some greed-inducing object may arise, greed will actually not arise in the mind, and so rather peace arises. Again, although a hatred-inducing object may come along, hatred will not arise in the mind, but rather peace will be there. And so automatically, or later on, this will automatically then lead to the arising of wholesome mental states such as joy and rapture, piti. And however, in the stream of consciousness, there's yet another type of mental defilements, or another type of mental defilements still lingers on. And this type of defilements is known as the anusaya kilesa. These are known as dormant or latent defilements, and these latent defilements will arise. They're latent in the mind, and they arise whenever an opportune condition is present. If not, they will not arise. And these latent defilements will be cut off only with the attainment of path, knowledge, magga jnana. And during the earlier part of one's Vipassana practice, one has to keep these or temporarily cut off these latent defilements with the help of mindfulness. And so, consequently, knowledge will arise. And with the arising of knowledge, one will be free from the clinging to the notion of a self, and clinging to holding on to one's own benefits and one's own prosperity, well-being. No, well, prosperity is maybe a better word. And thus, the mind being free from these latent defilements, free from clinging to self and one's own prosperity, the mind becomes more resilient. And under normal, or even though one comes across some desirable, some enticing object, the mind will not become elated, even though one may encounter some unpleasant, undesirable object, yet the mind will not suddenly become sad or depressed. And so previously
Previously, before gaining this mental strength, there was much sensitivity of the mind. Now this reactivity of the mind gradually becomes weaker and weaker, and with this, the mind gradually gains in resilience, in spiritual resistance. And in order to gain this resilience for one's, or life resilience, if you like to, one needs to possess wisdom, Paṇñā. And in order to gain this wisdom, one needs to listen to the corresponding teachings on how to develop wisdom, and then one has to sincerely put into practice these teachings. And by doing so, one will then conquer the mental defilements, these latent defilements, and as mentioned earlier on, the mind will gain much resilience and also balance or equanimity. And this is a very important quality in the world. And with this then, with this balance of mind and with the resilience gained, once the mind or knowledge will arise in the mind. So one becomes a human being with a developed and knowledgeable or developed mind in which knowledge arises. Through the training in morality, Sila, one becomes a distinct human being. Through the training in concentration, Samadhi, Sekha, one becomes a human being with a humane attitude. And through the training in wisdom, Paṇñā, Sekha, one becomes a human being with a developed mind and or cultivated mind with knowledge. And one also gains this. One gains resilience, endurance through with regard to mental development. And this last point is a result of one's satipatthana practice. ဒီအကျအလအနုကိလေသာတွေအပူတွေပေါ့လေညှိတတ်နိုင်ဖို့ရာအတွက်ဒီနည်းမှတွေတိကျကျလေ့လာပြီးတော့တိကျကျကျင့်သုံးခြင်းအားဖြင့်ပေါ့လေအကျအလအနုကိလေသာတွေငြိမ်းမှုနဲ့ရှင်သန်လှုပ်ရှားရခြင်းဟာအပြစ်ကင်းသောလှုပ်ရှားရရှင်သန်ရခြင်းတန်ရှင်သောရှင်သန်လှုပ်ရှားရခြင်းမြင့်မြတ်သောရှင်သန်လှုပ်ရှားခြင်းယဉ်ကျေးသောရှင်သန်လှုပ်ရှားခြင်းနုညံ့သိမ်ဝေသောရှင်သန်လှုပ်ရှားခြင်းအစဉ်တန်းမြင်သောရှင်သန်လှုပ်ရှားခြင်းအေးချမ်းသောရှင်သန်လှုပ်ရှားခြင်းနေ့သက်စရာကောင်းသောရှင်သန်လှုပ်ရှားခြင်းတဲ့လူနေတဲ့ယောဂီတွေရှုမှတ်မှုနဲ့ပေါ့လေဒီလိုသမားဒီပညာအရှင်တရားတွေကျင့်သုံးနေရတာဟာလောကမှာလောကသားပြီးပြီးပေါ့လေကာမဂုဏ်အာယုန်နဲ့ရှင်သန်လှုပ်ရှားခဲ့ရတာရရှိတဲ့ချမ်းသာနဲ့လောဘအရင်တည်းပြီးတော့ရရှိတဲ့ချမ်းသာနဲ့လောဘကိုစွန့်ပြီးတော့ဘုလိုတရားချမ်းသာပါလေဘယ်သင်ကကောင်းတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေ
နိုင်စားပြီးတော့ကြည့်ကြဖို့ပါပဲတနေ့တရားနဲ့အချိန်ကုန်နေရတာဟာကောင်းတော့အချိန်ကုန်ခြင်းပါပဲအမှန်တရားကိုအဆင်ပြေပါတယ်ဓမ္မတနည်းအားဖြင့်လည်းပဲကိုယ်တွင်းကအနိကဆုံးရန်သူတွေကိုသီလသမာဓိပညာအကျင့်တရားနဲ့အနိုင်ယူနေတာပဲအောင်ပွဲခံနေတာပဲဒုက္ခပေးတတ်တဲ့လောဘဒေါသမောဟကိလေသာတွေကိုအကျဉ်းနာမဲ့ရမယ်တဲ့ယောဂီကရစ်ဆက်ရမယ်တဲ့ရစ်ဆက်သီလသမာဓိပညာအကျင့်တရားနဲ့နှိမ့်နှင်းဖြည့်ဆည်းပြရမယ်လို့ဆိုတာပေါ့နှိမ့်နှင်းဖြည့်ဆည်းပြနိုင်လေလေကိုယ်တွင်းကအနည်းဆုံးရန်သူတွေကိုအောင်ပွဲရလေလေကိုနိုင်လေလေကိုနိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဝိကျင်လည်းပဲပူလောင်ခြင်းအောင်ပြဿနာမလုပ်တော့ဘူးဝိကျင်ကိုလည်းပဲအေးချမ်းအောင်ပြုနိုင်လေလေပဲဒီမှာအဲ့ဒီဟာတွေကိုတော့နောက်ဖက်ကကြောင်းမှာပဲဆက်ဆက်ပြီးတော့ဟောတော့မယ်ဒီနေ့တော့တဏှာပြည့်သွားတာမဟုတ်လို့ဒီမှာပဲရကြဥစို့ဘောပေါက်တယ်နော်ကိုရှင်းပြတယ်So, by appeasing the transgressive and then the obsessive and latent defilements, one then is free from agitation. One appeases the mental defilements and also appeases the mental agitation. And so, with the mental defilements gone, one then becomes a person, a gentle living being. The word here is one flourishes. Gentleness will flourish, and one gains a high standard of one's high standard will flourish. One's culture will flourish, and there will be a corresponding wholesome agitation. So gentle agitation, cultured agitation, and one's peacefulness will flourish, and also one flourish with being lovable. And it's one should then compare the positive qualities gained through one's daily contemplation with the agitation brought about by the mental defilements. And so when one brought about the mental defilements, and so when one compares these two, the state free of defilements and the state with defilements, then one will find that one is spending one's time here with the Dhamma in a very meaningful manner, and that it is convenient, and with morality, Sila, concentration, Samadhi, and wisdom, one then conquers oneself. And the Venerable Sayadaw says
as a meditator, you should not have any mercy whatsoever for the mental defilements. Be cruel with them, torment them, and get rid of them, and try to gain a victory over them. Now, being able to do this, to achieve this, one conquers oneself, and hence one's surroundings will also become calm and peaceful. And in this connection, the Venerable Sayadaw will continue to speak tomorrow. Sadhu, sadhu, sadhu.